السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في le tuto هذا تاع اليوم. راح نتستيو pour vous en exclusivité le modem 4G تاع Djezzy. تبعوا معايا. نبداو directement ب le modem ونشوفوا واش فيه كامل داخل. Donc هذا c'est le modem كيما راكم تشوفوا، voilà، فيه كاع les informations من اللور، code wifi et même le code pour y accéder aux paramètres. من بعد نشوفوها en détail. Donc نكملو نشوفو واش كاين داخل le boîtier. عندك le chargeur تاعو et le câble USB باش تقدر تكونيكتي به directement. هذا il faut savoir بلي le modem هذا تقدر تشارجيه كيما تحب وتديه باش تستعملو في n'importe quel endroit. عندك تاني le petit livret تاعو اللي يجي معاه، كاين بال français وكاين بالعربيه. Voilà، هذه la première étape. دوكا on va passer à l'utilisation du modem. من بعد ما شفنا واش فيه le boîtier تاع le modem، دوكا حنديكوفريو كيفاش نستعملوه. كيما راكم تشوفوا le modem هذايا راهو فيه لهنا في l'avant وين يافيشي لك la batterie، le réseau، les SMS et même بلي راه يبارطاجي في الويفي. عندك لهنايا le port micro USB وين تقدر تريشارجيه ولا تكونيكتيه en tant que modem USB directement. هادي من بعد نشوفوها هاد l'étape. من l'avant هنا عندك le bouton on off، le bouton WPS، وهنا l'emplacement تاع la SIM اللي حنشوفو كيفاش نانستاليوها. Donc c'est très facile، كيما راكم تشوفو c'est une SIM كبيره، c'est pas la micro SIM ولا l'installation تاعها ما عليك غير ديرها لهنايا. Il faut savoir بلي لازم un petit clic، تسمع un petit clic برك باش تعرف بلي la puce راهي installée. Voilà، d'ailleurs c'est la même chose باش نحيها. C'est très très facile à utiliser، يعني franchement. دوكا نشعلو le modem. Voilà، دوك هنا voilà هادو هما les كيما هنا راهي تافيشي la batterie. Donc après ça راح نشوفو l'étape كيفاش تكونيكتيه en wifi. من بعد ما نكونو شعلنا le modem wifi راح يديتيكتيه directement le PC. كيما راكم تشوفوا لهنايا c'est Djezzy 4G، نكليكيو عليه، il va nous demander bien sûr un mot de passe pour se connecter. Le mot de passe هذا راح تلقاوه directement في le dos تاع le modem كيما راكم تشوفوا لهنايا، هاوليك wifi key، هاوليك هذا اللي لازم تدخلوه لهنايا. Dès que vous connectez من بعد تقدروا تبدلوه كيما تحبوا en y accédant في l'adresse اللي مكتوبه لهنايا 192.168.0.1 ولا directement sur le site تاع Djezzy تاع 4G. Donc لهنا راح ندخلو le mot de passe باش تشوفوا comment ça marche. Donc c'est le 25 9 0 28 09. Voilà, maintenant il est connecté كيما راكم تشوفوا لهنايا على 4G de Djezzy. هذه c'est la première étape تاع la connexion بالويفي. بعد ما نكونوا كونيكتينا لل modem wifi تاعنا ندخلوا l'adresse اللي قالنا عليها pour aller le configurer كيما نحبوا. Donc l'adresse راهي كيما هنايا راكم تشوفوا، elle est affichée هنايا directement في ال modem 192.168.0.1. Donc 192.168.0.1. داك ندخلوا لهنايا راح يدوموندي لنا le mot de passe تاع le modem Djezzy اللي راهو bien sûr affiché عندنا لهنايا. راهو bon le mot de passe c'est admin، il est très facile. تقدروا من بعد tout de suite après تبدلوه في les paramètres. دوك نوريكم كيفاش. Donc هذه l'interface اللي حتكون عندكم juste ما تدخلوا للمودم تاع Djezzy. كيما كتشوفوا في l'interface هذه كاين accueil، informations، les SMS باش دير les SMS تاعك، le répertoire تاعك، le compte تاعك et les paramètres. Donc لهنا في هاد la partie اللي تقدروا تبدلوا le mot de passe تاع الويفي تاعكم وال mot de passe pour accéder au modem. كيما راكم تشوفوا لهنايا كاين plusieurs langues تقدروا تستعملوا le français، l'arabe ولا l'anglais. وهنايا تافيشا كلش، la batterie، la puce تاعك، le wifi، la barre تاع ال réseau LTE Djezzy. هنا ال numéro de téléphone، la durée تاع la connexion تاعك، وهنا l'échange de débit de connexion de paquets يعني. Donc لهنا في les paramètres كيما راكم تشوفوا تقدروا تروحوا paramètres wifi وين تقدروا تبدلوا الاسم تاع le modem تاعكم، ولهنا تبدلوا le mot de passe تاعكم. Pour changer le mot de passe يعني pour accéder le modem 4G لهنايا عندكم هنايا هاد les informations دخلوهم لهنايا، تبدل enfin le mot de passe actuel c'est admin، دخلوا لهنايا ومن بعد تبدل le mot de passe تاعك لهنا وتكونفيرميه. Voilà، عندك تقدر ثاني تدخل le compte تاعك pour le gérer. Pour ça, زعما حبيت دير une souscription à une offre 4G ولا تدخل لهنايا وتكتب comme sur le téléphone تاعك. Exemple, نديرو étoile 707 dièse. تقدروا, voilà, هنايا vous allez choisir une des offres هكذايا وين تقدروا تكونيكتيو وتشرو un forfait 4G. On va pas répondre pour cette fois-ci, mais نتوما تخيروا من بعد le forfait تاعكم ولا même نسيو même consulter le forfait تاعنا étoile 710 dièse. Voilà, هنايا تقدروا, voilà, كيما قلت لكم تقدروا تشريو تماك ou alors عندك لهنا directement en cliquant sur nos offres internet تخرج لك كاع les offres اللي كاين تاع Djezzy وما عليك غير تخير. Après avoir vu ça, روحو دوكا نشوفو كيفاش نقدروا نكونيكتيو بال câble USB. بعد ما شفنا كيفاش نستعملوه en tant que modem wifi, كيما شفتوا حاجه vraiment سهله سهله à utiliser, دوك راح نشوفوا كيفاش نستعملوه بال câble USB ويولي un modem USB. C'est vraiment très facile ثانيه, ما عليك غير تبرونشي le modem بال câble USB اللي جا معاه directement لهنايا, من بعد ترولييه مع le PC. كاينه حاجه دوك le PC غير يديتيكتيه راح يدوموندي لك تانستالي l'exécutable تاعو qui va s'installer en quelques secondes برك. انت ما عليك ما دير يعني غير تبع l'installation. Voilà, دوك il va s'installer, l'icône تخرج لهنايا. Dès que c'est fait, دوك هو وحده يافيشي لك la fenêtre باش تروح تجيري le modem 4G تاعك. Voilà, هذه l'interface شفناها من قبيله. Le mot de passe, c'est le même puisque ما بدلناهش, il est affiché le dos تاع le modem اللي هو admin. C'est un mot de passe par défaut اللي قلت لكم قبيله تقدر تبدلو. Voilà, هذه هي l'interface اللي تخرج لنا. كاينه حاجه من قبيله ما شفناهاش في les paramètres, راح تقدروا تموديفيو يعني le réseau تاعكم تبدلوه كيما تحبوا، يعني paramètres réseau. Voilà, تقدروا ترجعوه de manuel à automatique باش ما يتكونيكتاش وحده le modem, وتقدر تاني تباسكولي entre les réseaux هنايا كيما راكم تشوفوا de 4G à 3G, تقدر تحبطوه على 3G برك. ولا عندكم تاني في les paramètres تاعو تقدروا تخيروا شحال من انسان يقدر يكونيكتي في هاد le modem, هو il peut aller jusqu'à 10, ومن بعد نتوما تخيروا عندكم من 1 حتى ل 10 وانتوما شوفوا. Voilà, ان شاء الله هاد ال tuto يكون عجبكم باش ورينا لكم كيفاش تستعملوا le modem 4G تاع Djezzy. كيما شفتوا من الاول للاخر c'est super facile. Voilà, ما بقى لي غير نقول لكم يعطيكم الصحه et à très bientôt avec un autre tuto. سلام.